Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang mulia ayah beserta keluarga, kepada segenap gurée mandum yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala. Kronologi BU mantong. Dalam nyan lôn seubut peurtanyaan. BU mantong neubi idhin. Ayah, nyoe meunyangkot teuntang desya ngon hana desya, atawa nyoe diwoe keupada su'ul adab atawa hana su'ul adab. Sidroe gurée kadang-kadang pada suatu keutika geukheun bak geutanyoe, yaitu tanyoe harôh keunoe. Alasan geutanyoe kareuna nyan gurée. Adapun watée ka keujadian, eunteuk ka kon lé lagée nyan, artinya bertolak belakang deungon peue nyang ka na. Atra nyang geupeugah lé gurée ka beutôi, yaitu nyoe judul jih teuntang politik, nyang diwoe keupada politik. Tanyoe wajéb taikot kareuna nyan peurintah gurée. Akan teutapi, watée ka keujadian nyang akan datang eunteuk peureulée lom keu atra nyan. Atra nyang u likot nyoe kadang geutanyoe na dayah ateueh reuloh ayah. Reuloh droe teukadang. Maka dalam hal tersebut, pertanyaan jih, teukeudi kali keudua tanyoe hana lé taikot kareuna nyan hana manfaat keupada geutanyoe seumeuntara geutanyoe tapeutimang umat nyang na di dalam nyan. Apakah itu tergolong kepada su'ul adab, ataukah tergolong kepada dosa besar atau lain? Terima kasih ayah karena nyoe nikan tanyong tanyong. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Peurintah gurée wajéb taikot. Man geuyue grob lam krueng, geuyue grob lam got. Adak hana tagrob, beugét cara tatulak, mandum. Ka jeulaih? Hai geupeurintah nyang jeuet keu bahaya, lagée grob lam got nyan. Geuyue grob lam krueng, bahaya teunteuk. Anco, anco dayah, man anco dayah kan bahaya. Jadi peurintah gurée wajéb taikot. Meunyoe hana mungken taikot, nah, lagée contoh tanyoe. Geuyue lôb yue tapui. Keudeh anco dok teuh meuninggai. Nyan tatulak beugét-gét. Bék tabenci keu gurée, bék sehingga beungéh geutanyoe, beungéh keu geutanyoe lé gurée. Ka nyan sabab.